Сывлӑх сунатӑп. Эфирта «Вести» интервью кӑларӑм. Студире Ирина Николаева. Паян эпир шыв ҫинчи хӑрушсӑрлӑх ҫинчен калаҫӑпӑр. Кун пирки пире республикӑри пӗчӗк кимӗсен инспекцийӗн тӗп инспекторӗ Герман Майков тӗплӗнрех ӑнлантарса парӗ. Герман Геннадьевич, сывлӑх сунатӑп. Сывлӑх сунатӑп сире, Ирина, сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ҫуллахи вӑхӑтра эпир ҫырма хӗрринче шӑрӑхран сыхланма тӑрӑшатпӑр. Ҫавах та хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнманни инкек патне илсе ҫитерме пултарать. Эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх, пӗлтӗр пирӗн ҫӗршывра пин ытла ҫын шывра путса вилнӗ, ҫав шутра ачасем те чылай. Республикӑра ку енӗпе мӗнлерех лару-тӑру? Республикӑра пирӗн пускилсем ӗнтӗ тата Центральный федеральный округра питӗ шӑрӑх ҫанталӑк тӑрчӗ июнь уйӑхӗнче. Ҫавӑнпа та шыв ҫинче питӗ нумай ҫын путса вилчӗҫ. Пӗлтӗрхи тапхӑрпа танлаштарсассӑн ҫак показательсем виҫӗ хут нумайланчӗҫ пӗтӗм Раҫҫейӗпеле. Пирӗн республикӑра показательсене илсессӗн пӗлтӗрхи тапхӑрпа танлаштарсассӑн эпир чылая тухса каймарӑмӑр. Паянхи куна эпир шыв ҫинче сакӑр ҫын путса вилнине шутлатпӑр. Республикӑра. Республикӑра. Герман Геннадьевич, ӑнланнӑ тӑрӑх, пирӗн республикӑра ҫак сакӑр путса вилнӗ сакӑр ҫын хушшинче виҫҫӗшӗ ача. Ҫапла, виҫӗ ача пулчӗ. Елчӗк, Муркаш тата Комсомольски районӗнче пулса иртрӗҫ ҫак инкексем ӗнтӗ. Ачасем путса вилни, Ирина, сӑлтавӗ эпир аслисем, ашшӗ-амӑшсем тимлӗн пӑхса тӑрмастпӑр ачасене. Вӗсем ӑҫта выляса ҫӳреҫҫӗ ҫуллахи кунсенче, ял тӑрӑхсенче. Хуласенче пирӗн канмалли вырӑнсем, шыва кӗрмелли вырӑнсем майлаштарса пур ӗнтӗ. Анчах та ҫак ятарласа хатӗрленӗ вырӑнсем шыва кӗрмешкӗн ял тӑрӑхсенче пирӗн питӗ сахал. Елчӗк районӗ пирки каласассӑн, икӗ арҫын ача велосипедпа ярӑнса ҫӳреҫҫӗ урам тӑрӑх, ашшӗ-амӑшӗ пӑхкаласа тӑраҫҫӗ. Анчах кӑштах анчах куҫ вӗҫертнӗ ачасенчен. Ачасем урамран ҫырма еннелле каяҫҫӗ те ҫавнашкал инкеке лекеҫҫӗ. Тата Комсомольски районӗ пирки каласассӑн, хӗрача путса вилчӗ ӗнтӗ. Вот пулса тухрӗ ҫапла, ишме пӗлмен хӗрачана. Кӑларса ярнӑ шыва кӗрмешкӗн. Пӗрле парса ярнӑ ӗнтӗ сывлӑш вӗртсе лартнӑ матроспала. Асӑрхануллӑ пулмалли пирки каланӑ ӗнтӗ. Анчах та хӗрача путса вилет. Муркаш районӗ пирки каласассӑн, икӗ пӗчӗк икӗрешпеле, пӗчӗк ачасем пулнӑ ӗнтӗ, тӑхӑр ҫулхисемпеле, аслӑ пиччӗшӗ пулса вӗсем пӗрле. Пиччӗшӗ пухсах ҫитереймен. Пичкисем ишме пӗлмеҫҫӗ, пиччӗшӗ пухсах ҫитереймест. Йӗкӗрешсем иккӗш те инкеке лекеҫҫӗ, путма пуҫлаҫҫӗ ӗнтӗ. Пӗрне кӑларма, ҫӑлма кӑларма пултарать, вӑхӑт ҫитет ун. Тепӗр ачине шӑлне кӑлармашкӑн вӑхӑт ҫитеймест ун. Шыв айне кайса путса вилет ӗнтӗ. Ҫапла пулса инкексем пулса тухрӗҫ. Пур самантсенче те эпир аслисем ачасемпеле шыв ҫинче тимлӗ пулмалли пирки сахалтарах калаҫатпӑр, пӑхсах тӑрмастпӑр. Ҫапла пулса тухать. Герман Геннадьевич, ҫавах та ачасем пирки ӑнлантӑмӑр эпир. Аслисем хӑйсем те шывра путса вилнӗ тӗслӗх сахал мар. Ҫакӑ мӗн сӑлтавпа ҫыхӑннӑ сирӗн шутпа? Пӗлтӗрхи тапхӑрта пирӗн республикӑра шыв ҫинче 32 ҫын путса вилчӗҫ. Вӗсем хушшинче 18-шӗ ҫуллахи тапхӑрта, шыва кӗрмелли тапхӑрта путса вилчӗҫ. Сӑлтавӗ путса вилни аслисем, аслӑ ҫынсем ӗнтӗ. Вӑл ятарласа хатӗрлемен вырӑнта шыва кӗрни тата ӳсӗр пуҫпала. Кӑҫалхи самантсене, тӗслӗхсене илсессӗн нумай пулмасть Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче 40 ҫулхи арҫын путса вилчӗ. Тӑванӗсем каланӑ тӑрӑх, ирпе тӑрать мухмӑрла, уҫӑлма каять. Уҫӑлма кайнӑҫемӗн сӑра ӗҫет. Сӑра ӗҫме юханшыв хӗрне, Атӑл хӗрне килет ӗнтӗ. Ларкаласа кӑштах сӑра ӗҫнӗ. Вырӑнне тупнӑ. Ҫак вырӑнта ятарласа Ҫӗнӗ Шупашкар администраци ӗҫченӗсем табличка майлаштарса хурнӑ. Шыва кӗрме юрамасть тесе. Унта тата пӗлтӗрех ҫак вырӑнта нумай тӗслӗхсем пулса, инкексем пулса Атӑл хӗрринче Ҫӗнӗ Шупашкар администрацийӗн ӗҫченӗсем карта пекки тытрӗҫ. Ятарласа ҫынсем ҫак вырӑна ан кӗрччӗр тесе. Кайлах карта урлӑ каҫса ҫак вырӑна шыва кӗрмен юрамасть вырӑна ҫитет. Кӗрсе каять шыва, кайла тухмасть. Ман ҫакӑн пек ыйту. Эсир пӗрмаях калатӑр, юраман тӗлте шыва кӗреҫҫӗ тетӗр. Пирӗн калӑпӑр хуласенче ятарлӑ пляжсем пур. Унта шывне те тӗрӗслесе тӑраҫ, хӑйӑрне те турттараҫ, чи пӗлтерӗшлӗ ҫӑлавҫӑсем пур. Ҫавах та чылай тӗлте шыва кӗме май туса паман тӗлте инкек сиксе тухать. Уйрӑмах ялсенче, пӗве кӳлӗсенче, ҫырмасенче. Ял ҫыннисен ӑҫта шыва кӗме каймалла вара ун чухне? Пирӗн республикӑра 13 пляж пур хуласенче. Нумайӑшӗ ӗнтӗ Шупашкар хулинче, юнашар, Шупашкар хулипе юнашар, тата Ҫӗнӗ Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри, Куславкка хулисенче тата Етӗрне район, Етӗрне хули пляжсем майлаштарчӗҫ. Палӑртса хӑварӑр-ха, ҫын пек тӗрте пӗр эрнере кӑна тепӗр 17 ҫынна ҫӑлса хӑварма пултарнӑ. Пирӗн кӑҫал пляжсене майлаштарнӑ чухне Шупашкарта центральный пляж кӑштах тимлӗ пӑхманшӑн, майлаштарманшӑн вырӑн тарӑнӑшӗ япӑхрах пулса тухрӗ. Шупашкар хула администрацийӗн ӗҫченӗсем майлаштарсах тӑраҫҫӗ. Мӗнле те пулсан тарӑнӑшӗ лайӑх пултӑр тесе. Мӗншӗн тесен ҫапла пулса тухрӗ хӑйӑр шывайне сарнӑ чухне. Пӗр ҫӗрте пирӗн питӗ тарӑн вырӑн пулса тухрӗ. Ҫак тарӑн вырӑна тата хӑйӑр сапса тикӗслес тесеччӗ, тарӑнӑшӗ лайӑх пултӑр тесе. Икӗ хут баржӑпала хӑйӑр исе-кисе тӑкрӗҫ ҫавӑнта. Анчах та тарӑнӑшне майлаштарса ҫитереймерӗмӗр. Паянхи куна та ҫак пляж ҫинче пӗр вырӑн пур, лаптӑк пур. Тарӑнӑшӗ тӳрех каять пысӑкланса. Ҫак вырӑнта асӑрхануллӑ табличка ҫырса хурса. Ҫак тарӑн вырӑна ҫынсем лекеҫҫӗ, ачасем те лекеҫҫӗ. Ачасем валли пляж ҫинче ятарласа вырӑнсем пур. Герман Геннадьевич, ҫавах та пляж ҫук тӗлте шыва мӗнле кӗмелле, мӗнле канмалла? 17-мӗш ҫулта пирӗн республикӑра пулса 14 вырӑн пляжсенчен уйрӑм уйрӑм хатӗрленӗ ял тӑрӑхсенче. 14 вырӑн пулса ятарласа шыва кӗмелли вырӑнсем. 18-мӗш ҫулта ҫак вырӑнсене 42 вырӑн хатӗрлерӗҫ. Паянхи куна пирӗн республикӑра 117 вырӑн ҫавнашкал хатӗрленӗ. Мӗншӗн тесен ҫуллахи тапхӑр пуҫланчӗ, ҫынсем ҫыран хирне нумай каяҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫак вырӑнсенче пирӗн Чӑваш Республикин ҫӑлавҫӑсен водолазӗсем кайлах шыв тӗпне тӗрӗслеҫҫӗ, ӑпӑр-тапӑр пуҫтараҫҫӗ унтан, тарӑнӑшне пухаҫҫӗ, чикӗлеҫҫӗ. Ҫыран хирӗнче вара пляжсем пекех апла хатӗрлемеҫҫӗ, илемлетмеҫҫӗ ҫак вырӑнсенче. Пирӗн шутпа ҫак вырӑнсенче ҫыран хирӗнче пулмалла пӗр-икӗ скамейка, сӗтел пултӑр ӗнтӗ, тумтир улӑштармашкӑн кабинка пулмалла. Хӗвел айӗнче сухӑмрах лармашкӑн грибок пулсассӑн та питӗ лайӑх пулатчӗ ӗнтӗ. Тата ял тӑрӑх администраци ӗҫченӗсене эпир калатпӑр, информационный стенд пулмалла. Хуна мӗнле тытмалла, пӗрремӗш пулӑшу мӗнле памалли ҫинчен ҫавӑнта ҫырса хурнӑ пултӑр. Ҫынсем вуласа хӑйсене тӑна кӗрсе мӗнле те пулин инкек-синкек пулсассӑн пулӑшмашкӑн пӗлмелле пултӑр. Пирӗн шутпа ҫак вырӑнсене майлаштарсассӑн ял ҫыннисем ҫак вырӑна каяҫҫӗ шыва кӗрме. Ӑҫта килнӗ унта шыва кӗмеҫҫӗ, ҫапла майпа инкексен шутне чакарма пулать. Халь нумайӑшӗ ӗнтӗ ҫуллахи тапхӑрта вутӑ ҫулса, вутӑ пуҫтарнӑ хыҫҫӑн кӑштах шӑмшака уҫӑлтарас тесе пӗрремӗш юханшыва, пӗрремӗш кӳлне ҫитсе чӑмса шыва кӗрешӗн, шыва кӗрсе илесшӗн ӗнтӗ. Ҫавнашкал ятарласа хатӗрлемен вырӑнсенче ҫынсем ан шыва ан кӗрччӗр тесе ял тӑрӑхсенче хатӗрлеҫҫӗ ӗнтӗ ҫак вырӑнсене. Ҫак вырӑнсене ҫынсем килсессӗн ҫын пӗччен шыва кӗрмест. Ҫӑлма пултараҫҫӗ пине. Юнашар яланах ҫынсем пулаҫҫӗ. Инкеке лексессӗн юнашар пулакан ҫынсем пулӑшма пыраҫҫӗ, инкекрен ҫӑлаҫҫӗ. Герман Геннадьевич, эсир каларӑр, ял ҫыннисем тарланнӑ хыҫҫӑн шыва кӗме кӑмӑллаҫҫӗ терӗр. ОБЖ урокӗсенче пире вӗрентетчӗҫ. Юнашар яланах шӑнӑр туртасран булавка чиксе ҫӳремелле тесе. Ҫакӑ чӑнах та пурнӑҫа ҫӑлса хӑварма пултарать. Эпӗ пляжсем тӑрӑх ҫапла тӗрӗслесе, пӑхкаласа ҫӳренӗ чухне ӗнтӗ курса нумаях теприсен плавки ҫинче, купальник ҫинче булавка, английский булавка теҫҫӗ ӗнтӗ, ҫав япаласем пур. Медицина ӗҫченӗсем каланӑ тӑрӑх, Шӑнӑр туртса лартсан шыв ҫинче ҫав булавкӑпа туртса лартнӑ мышцӑна тирсе илмелле теҫҫӗ. Мӗншӗн тесен туртса лартнӑ мышцӑна хирӗҫ питӗ мӗн те пулин тусассӑн вӑл туртса илнине сирсе ярать. Темле пулсассӑн та, булавкӑпа тиреттӗр пулсассӑн та, чӗпӗтсе илсессӗн те, массаж туса илсессӗн те, пирваях паника пулмалла мар. Шыв ҫинче паника пулсассӑн, хуна ҫухатса ярсассӑн, темле те инкеке лекме пулать. Ну, ҫав сахатах ӗнтӗ хуна пулӑшмашкӑн чӗнме ан манса кайӑр. Кӑшкӑрмалла. Ҫав инкеке лексессӗн шыв айне кайиччен намӑс пулмасть кӑшкӑрса ҫынсене, юлташсене чӗнмешкӗн. Тӗрӗс пулать ҫыран хӗрне ҫитсессӗн васкамасӑр хӑвӑнатпӑр, чӗркуҫҫи таран шыва кӗретпӗр, шӑмшака кӑштах шыв температурине хӑнӑхтармалла. Мӗншӗн тесен тӳрех кӗрсе кайсассӑн шӑнӑр та туртса лартма пултарать. Тата чӗре те чарӑнма пултарать. Пирӗн сывлама та пӑрахаҫҫӗ ҫынсем. Ҫавӑнпа та тӳрех чупса килсе шыва сикнисем каялла та тухманни тӗслӗхсем нумай пирӗн шыв ҫинче инкексем пулса тухса. Тата пӗлнӗ ҫӗрте шыва кӗрес пулать. Пӗчӗк кимӗсен патшалӑх инспекцийӗ шыв ҫинчи хӑрушсӑрлӑха мӗнле асӑрхаса тӑрать? Патшалӑх пӗчӗк кимӗсен инспекцийӗн тӗп тӗллев пӗчӗк кимӗсем мӗнле хӑйсене тытаҫҫӗ шыв ҫинче. Ҫав самантсене тӗрӗслесех тӑрмалли пирки. Ӗнтӗ кайран ӗнтӗ пирӗн тепӗр тӗллев пур ҫынсен шыв ҫинчи хӑрушсӑрлӑх пирки ӗҫлемелли ыйтӑвсем. Пирӗн республикӑн инспекцийӗнче 18 патшалӑх инспекторӗ. Ҫеҫ. Ну, ҫеҫ пире ҫитет. Пирӗн республикӑра 7000 ытла пӗчӗк кимӗсем регистрацийӗнче учетра тӑраҫҫӗ ӗнтӗ. Пурте харӑс шыв ҫине тухмаҫҫӗ вӗсем. Вот. Пӗчӗк кимӗсем пирӗн ҫӳреҫҫӗ Атӑл тӑрӑхӗнче, Сӑр юханшыв ҫийӗпе. Сӑр юханшыв ҫинче пирӗн виҫӗ хулара, Етӗрне, Шумерлӗ, Улатӑр хулисенче инспектор, инспекци участокӗсем лараҫҫӗ ӗнтӗ. Кунта Атӑл ҫинче Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри, Куславкка хулисенче. Пирӗн инспекцинче вуникӗ пӗчӗк кимӗсем пур. Машин водителӗсен пекех ӗнтӗ пӗчӗк кимӗсен водителӗсен урӑ пуҫпа ҫӳрес пулать. Правилӑсенче ун пирки лайӑх каланӑ, законӗпеле ҫырнӑ ӗнтӗ. Шыв ҫинче пӗчӗк кимӗсем пысӑк теплоходсем пекех ҫӳремелле. Вӗсен хӑйсен те правилӑсем пур, мӗнле майлӑ ҫӳремелле, мӗнле хӑйсене тытмалла. Ҫавӑнпа та пирӗн патшалӑх инспекторӗсем ҫак йӗркене тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Тӗрӗсленӗ чухне пӗчӗк кимӗсен водителӗсем хӑйсен прависене кӑтартаҫҫӗ ӗнтӗ, пӗчӗк кимӗсен хутсене, документсене кӑтартаҫҫӗ. Ҫул ҫинче эпир ГАИ инспекторсене права кӑтартатпӑр ӗнтӗ, свидетельство о регистрации машин пирки кӑтартатпӑр. Шыв ҫинче ҫаплах пулса тухать. Юлашкинчен эпӗ хисеплӗ телекуравҫӑсене каласшӑнччӗ. Тимлӗ пулӑр шыв ҫинче. Ҫӑлавҫӑсен телефонӗ, кӗсьери телефонӗ номерпеле 101 телефонпа шӑнкӑравлама пулать. 112 номер пирӗн лайӑх ӗҫлет. Квартирти стационарный телефонсемпеле 01 телефонпа ҫӑлавҫӑсем шӑнкӑрав илеҫҫӗ ӗнтӗ. Анчах та ҫӑлавҫӑсене кашни кукӑра, кашни пӗве ҫине, юханшыв ҫине эпир лартаймастпӑр. Ҫӑлавҫӑсем вырӑна ҫитнӗ ҫӗре вӑхӑт иртет, ҫак вырӑнта инкек малалла та иртме пултарать ӗнтӗ. Тимлӗ пулӑр. Герман Геннадьевич, тавах вӑхӑт тупса пирӗнпе тӗл пулнӑшӑн. Аса илтеретпӗр, эпир республикӑри пӗчӗк кимӗсен инспекцийӗн тӗп инспекторӗпе Герман Майковпа шыв ҫинчи хӑрушсӑрлӑх ҫинчен калаҫрӑмӑр. Ҫакӑнпа кӑларма вӗҫлетпӗр. Чипер юлӑр.